Hai. Oi, nini mo bobo, nini ban bobo mo de. Mo obo te the, u bo te the nai. Yang te. U yang te. U bata bulung, o bata bosong hwnma abo te khe hai khe ta. O hano khuna nangya diba, khuna nangya diba. He. O bono hogwi sogwi rinai, wase o sate. Bangladesh ni ta phainaro? Ha? Bangladesh ni ta phai. Bangladesh ni phaikha se kwrwi wngo. O hani bwsarok ni bo tongno ble. Thanai bosoro nongni parani soi jono borti khaikha. Je buma buhak sinai soseton tong. Bini abo wathai nw rikha, ani tang type khai rikha. Hwnkhe personal nung bai sao jagwi bo aro rimani, abo bo aro ek dakika sai maliya. Hwnkhe abo ang Do. Taklai khorok bwswk nong sudu makha nong parani. O, boni bung tam se. Koi din kam khai norok chanai? 1000 bohan se. Ha? 100 bohan thaiya. Tam khai. Koi din kam khai norok chanai? Tei dukan kaisa kaini ma rinai o jaga norok. Ang rang rinai norokno. Bujikha? Ani khe mote wng tongkha. Rega bai kurmani obo toi bathariya. Rega bai ya, bin mokhai jado rang bai khornai. Bujikha? Jiwano. Hwnkhe norokno rubber rinai, rubber. Rubber to khaina nang musu. Bono interview rwdi. Do, dani bono. Bo dani no. Nok bo kwrwi, nok bo kisi. Ei. Nok se maya kho. Ration card bo kwrwi kho, ration card. Ration card kwrwi kho? Rikha rimale BDO no sawo, rikha rimale. BDO sano telang bo ration khai di hine, ration khai rinani hine, ta mas khai. Bo nijoso khai rinai hine. Oi, ko, panchayat secretary bobo. Ei, Subroto. Ei, Subroto. Ration card nai tarar kito hoise? Ration card dekho. Khai rinani borok kagoj rwdi, mo kagoj haini kwlang. Lekha no. Joto rikha. Ration card kore do. Jigo BDO sir bai gese, kintu tara ration card koron lagiya. Already document oi gese. Mo tabun kwtal da. O sang phai buru telang thangja. No, no, ma phwrwngnai. Ha? Phwrwngnai da? Didimoni mangnai. Puron borok rok khainai. Bo si doctor wngnai, doctor. Nong parani. Bujikha? Lekha mannai. Hani. Tei sab. Nongni parano kam khainai, nong paran borok kam. Gai lama. Bwswk hachal kuchuk kuchuk le kwrwi nable prothom lama khaina nangnai. Do. Prothom khai norok lama khaina nangnai. O je bwrwi rokni market shed. Thane bosoro suno. Wngkha, wngkha nini bwskang masono nwng rang mansinai. Ek songe rang mannai. Rang makhai tam khainai. Ako bo bai no cha o chilem twi kho ani to o thwi ya ba thwi. Doctor mang thangma tongo borok. Jo se doctor mulai so se ya ko doctor chu bai se chene. Tamo ma tamo. Trai bo poriborton chwngno nai nai bro. Je bura buchu se tonglai o. A poti doctor mu. Berma saya hwnna, berma rok saya hwnna. Berma rok saya hwnna. Office phaikha khai mono phunuk sidi do. Oro khe ang khe riwano street light riwano, tei solar light bo pasta riwano, pasta solar light. Ha? Oro khaisi riwano. Ha? Thik ase. Oro khailai sidi. Mo twi jora tike saklai tong khai wngya. Norok o twi ni bagwi bwswk ma kap. Bwswk sorogo ma aswk ha? O twi no norok Sintex o supungnai, supungma pore machine off khainai. Bujikha? Dorkar nangkhe Sintex, 10 Sintex rinai. Je somoyo nangnai, saroknai, twi bwswk important, nokni bagwi important. Do, twi norok, twi ni bagwi norok jotno ma nanai. Ang Sintex thapai rinai, norok twi ni bagwi jotno ma nanai. Tabuk borok bai meeting mani pore, jaga sok paikha, jaga selection khaikha, site selection khaikha. Sir, abo tamoni jaga naijakha? Mo dogan rinai sudu bwrwi rok. Sudu bwrwi. Only for bwrwi. Borok business khainai. Kebo hotel rinai. Kebo mwkhwtwng phalnai. Bibhinno business khainai borok. Khaiwi sabolombo nungnai borok. Bwrwi rokno sabolombo khe tisanai, rang puisa gwnang khairinai borokno. Nokni nukhungni sate sate business bo khainai. Norok nukhuna phatar, phatar hasteo Jemon Manipur, Mizoram rogo Mizo rok bwrwi rok mang business khaio. Manipur bo bwrwi rok mang business khaio. Chini bwrwi rokno bo tabuk training khai tisanai business khainani bagwi. Bwskango bongno business khainani kaham khe khainai. Kaham khe khainai bile no business. Dogan rinai bile. Dogan rinai borok. Bibhinno business khainai borok, borokno rang puisa gwnang khai tisanai, sabolomon khainai. Ani personal ni bagwi, personal ni hoite rinai bongno ang da. Acha sir, poila o je kaibwswk, mane khung bwswk phalnok rok, dogan rok oro tangjak. Borok bwrwi rok jodi no 40 jon bwrwi rok, jodi 40 jon je bwrwi rok joto jon bwrwi khainai, mwswkno tang rinai no. Joto jon bwrwi khainai borokno mwswkno ang help khainai. Mane kok khai business khaina nangnai. Ani bektigoto, ang bektigoto hoite ang borokno sahajyo khainai, borokno bebsa khai chuba, borokni songsar kaham khaina bagwi ang bongno chubanai. Ang bektigoto, sorkari babe ya, ang bektigoto chubanai. Business ni bagwi sudu bwrwi rokno tisanai. Agami dino bwrwi rokno tisanai. Sir, amo tama, tama sing mo elakani? 18 mora bisi, 45 mal jaga mo. Age maso 2000 takle 10,000 manai, 5 mas le. 5 mas lai. 5 mas, koi mas? 8 mas emni hoise. 9 mas? 9 mas hwnkhe 9 dugune 18. Ba 20,000 manai, 20,000. Bwsa rang manai tamo khainai. Dogan khainai. Norok mwkhwtwng, swikwtwng je baganni, tarpore yango laiphang, mikhu, je mama norok ma phalnai. 43 mal motamuti bazar. Tega salai ma, thai salai ma ta. Mane set no khe mano. O borok mani phalbai bara hwnkhe tai kono kaisa. Norok to yang suru paisa se kaina. Ration le ration. Tower bo disturb kwrwi khna bwle tamo. Kwrwi sir, chini oro le Jio mang se le. Jio mano? Jio mano sir. Tabuk 43 mal tower maya, tower bo kakha. Norok nukha na? Nukha sir. Ha? Nukha. Tower bo wng tongo, tei koyek din hwnkhe tower bo chalok na. Hwnkhe oro bo tower wng tongo, hwnkhe chini kuno problem kwrwi. Chwng tabuk sudu plan khailainai, tamo khainai, tamo khaiya, achugwi siddhanto nalanai. Norokni bo siddhanto nang, norok je samani, norok je samani ang khwnanai, khwnakhai ang bono khainai. Bwskango bwrwi rok salaimani bazar, dogan khainani, bazar khainani, ang sanction khairikha tabuk. Tabuk phainai tangnai, estimate khai tong borok, sanction khairikha. Tabuk borok khai painai. Bujikha? Je nangmani nang masa bai chwng kuno khai maya. Chini society no chwng kuno sikkito khaiya sa porjonto. Chini society business khaiya sa porjonto chwng yakung saka mung bachai maya. Business khaina nangnai. Bebsa bo khaina nangnai. Cherai phusuk cherai khwnai no sikkito bo ma khainai. Niji bo agukna nangnai. Norokni je somosya ang nai tongo. Twini somosya, current ni somosya ang khaprumwi tongo nong bagwi. Norokno bahai khe tisanani. Agi kok rijak ang nongno. Ang Atharamura o norokni bagwi ang jokhon pass khainai, norokni bagwi ang samung tangnai, norok ani logi tongdi hwnmani, norok ano thik ani logi tongkha, tini ang norokni bagwi khainai. Je khaina nangmani ang khainai. Bebsa khaina khe bebsa khaina, bebsa khaina sujuk rwnai. Kintu bwsa bwtwino pore lekha pora ma khainai. At least o 45 malni komse kom doctor masa, engineer masa ma kok rinai. BA pass, MA pass ma khainai. Hwnkhe se chini sikkito masa tongkha se bini bo parano sosoni twlangmano. Bujikha? Komse kom norok wngjakha ek dui ki lagbo latrine paite gele. ST lage na, latrine paite. Je jara agi mane rok bo to hawa ka khobor kiba khe borok tongnai ba tamo. Kobe jaibo tara? Kobe jaito? Kobe jaito? Ponchayat? Koto tarik? তুমি সব সময় অফিসে কোন ডেটে থাকবা, এটা যেদিন মানে লেখে রাখো, এমুক দিনও আমি লেখে রাখো, এদিন যত কাজ থাকো, পঞ্চায়েত অফিসে যাবো। Norok maso komse kom ekbar duibar ma khaina meeting ma khaina. Ha? Maso ek duibar parani bagwi phano chwng o parao chwng bwskango tamo khainai. Chini tamo somosya. Bo borok khitai maya kho, bo borok nok maya kho, bo borok nok, bo nokni borok hamya kwlai tong. Bo borok ni no chaya klai tong, chwng ma nainani mo. Maso maso o ma achuklainani mo. Thwikhai norok rang da khangnai. Nong o jaga motwi system to tong. Kwrwi. Ma khainai norok o jaga. Chini para o thwikha khai rang rio. 100 khaiye rang rio. Nok thaio. Mairum 5 kg khai rio. Ngai 100 family hwnkha khai 5 kg hwnkha bwswk klai khe nai. 100 taka hwnkha khai nini 100 taka nini khoroksa kwrwi. 100 taka khoroksa borok sraddho khaina hwnkha haino sraddho khaimano. Mano man chuba kha khai sal hwnkha khai shokti. Yasi kongsa hwnkha phai mano, thansa hwnkha chwngno phai maya. Abono chwng thansa mangnai. Colour jesa phano khai thung, BJP, IPFT jesa phano khai thung, para thansa chwng thik ma tongnai. Colour phuru colour, chwng para no develop khaina phuru para no develop ma khaina. Do, aboni bagwi no norokni para ni borok rokno tabuk ang nok sanction khai rikha. Je nangma norok phai phuru engineer phainai, suri di, 40 jon khai 40 jon phuru khai ri di, bebsa khaina rang bo rinai ang. Tei nokni lama khaina hwnmani lama bo khai rinai. Rubber bagan rinai tak norokno karinai. Je khaina nangmani nokni bagwi khaina nangmani ang khainai. Norokni bagwi je khaina nangmani khainai. Kintu wak masa, pun masa, khwtwng kechi kaisa bai norok kunu khaimaya. Mo bai thangri maya. Bujikha, thangrinani lama sima khainai. Bwrwi rok bebsa ma khaikha, bwrwi rok bebsa khaikha khai, bwrwi rok chao. Tabuk 43 mal motamuti chwng sai phaikha borok. Bebsa khai. Bwrwi rok no tok phalo. Bwrwi rok, bwrwi masa se tok. Tani tok rok se phaikha, bini tong se komo, thwinai. Ang naliya na ble. Bhai, abo mahajoni rang bai khai, ang nini admi rang ma khai tongo. Mane double double khai tongo. Bwswk rang mankha? 10,000 mankha. Ha? 10,000 mankha. Khusi da? Khusi no. Nga 10,000 bai thalik bebsa khai mankha? Tei bai se phai bro sir. Thalik thalik sir ajak tongo, abo rasuya ko. Bolo nwng. Nangya, nwng phal di mono. Hi jai thalik rok na. Nangya, ano tabuk nangya, nwng mo bai puji khai di. Kaham khai. Buino phunugwi kaham khai. Khai tongo, abo sob somoi khai, khe bisi misa ang nokha mane 2 sapta moton thangjak do, no sori hamya wngwi. Bu thane buisu bai tini simi thangjak wng thana da. Thik ase. 2 bazar. Bai 2 bazar kha nini 1000 wngkha se 2000 loss wngkha bwla. Aswk lamaya sir, 500 rok. Tam 500 sir. Nijira rang bai bebsa khayo tabuk. Gari bhara tongo, tongma tongo, kotor tong bwla. O rang no ta swbai di. Swbai ya bai khai tong ta. Puji no ta swbai di. Swbai ya. Acha dadu, chini montri hasteni Tiprasa montri bai tamo rwjakha? Rang 10,000 ano rijakha, khai. Thalik bebsa khai. Bebsa khai. Tam bebsa sadi. Thalik bebsa. Hingkai, o nijini rang bai khaimani tabuk to kemno rang rina nangla. Bwswk lab man tongkha? Mane bazaro bwswk manani. Emne mal tlang thangkhe ba 1000 rok tiki o. 1000 bo? Kom rok tlang khe ba 500, 600 amtwi rok ta. Bazar. Amtwi 20, 40 bwtang tlang thangma khe ba 1000 rok tiki o. Erpore kom tlangma khe ba 500 taka rok. Kaham khe khai, kaham khe khai di. Ang jokhon saijo sanjak ba 10,000 rikha, ang ba, ang bo khinai. Ori bagwi se. Bo ta sori koso thang ang abi nugwi dok. Ang 3ta 4ta baja thangmaya wng tongkha ang khebe. Agi ko borok bo tong le. Proti shonibar, roibar, sombar, mongolbar, busubar phano telam rok phano. Thik ase. Belai hambai joto media rokno. Ang tini sapungno gurina phaimani, ani bororok bai malaina phaimani, bwskango hangrai, bwskango bisi kwtal, aboni bagwino borok bai malaina phaimani. Ani imang tongmani, ani sopno tongmani, o 18 morani bororokno sikkito khainani, o 18 mora bororokno rang puisa gwnang khainani, ani onek dinni imang, onek songram khaikha bongni bagwi, andolon khaikha, borokno twi ang lama gerok kha, borokno twi onoson khaikha, borokno twi onek andolon khaikha, uroni bororokno twi, ani uroni 18 morani bororokno twi. Kisa swkang bo ang 45, yango 43 mile surungo thangkha Tripura bosti o. Pura 18 mora tini gurungna hwnwi ang phaimani, borok bai malaina phaimani. Kisu din swkang bo borok bai ang meeting khai phaikha. Gai uroni parani bwrwi rokno bebsa khairina bagwi, borokno nok tang rina bagwi open shed, open market shed. Already sanction wngkha. Hwnkhe borokno bebsa khaina bagwi ani nijoswni, ani honorarium, ani salary no hoite ang borokno je je khainai, business khainai, jara bwrwi rok bebsa khainai, mwkhwtwng phalnai, jekono bebsa khainai, ani nijini hoite borokno ang rang chubanai, borokno rang sahajyo khainai, oroni bororokno rang puisa gwnang khaina nango, oroni bororokno sikkito khaina nango, oroni cherairokno sikkito khaina nango, rang puisa kwrwi khe sikkito khai maya, rang puisa kwrwi wngkha khe kuno agogwi maya, somajo protistito wng maya. Abono swkang bari rang puisa gwnangna nango. Aboni bagwino borokni je nangmani bwskango rubber bagan, thalik bagan, andros bagan, dugan, je je bebsa khaimani, chwlarokno khe auto, je je riwi bongno tisamani borokno khainai. Tei ang bong thani koikha je oroni cherairokno bwskangni bosoro komse kom 3 class, tara 2 pori tongnai, 3 o borti khainani, taklai tabuk jara 5 o porinai, 6 o borti khainani bagwi ang koikha. Oroni student rokno bwskango Eklavya school o, kaham school o pori rwui borokni life stand khaina bagwi, karon sikka sara chini dopha agogwi maya, business saka agogwi maya, aboni bagwino borok bai tini malaiwi tabuk chwng borok dukan tangnani jagano chwng nailainai, bwskango chwng borok bai kok salaiwi bokni somosyano jotono somadhan khainai. Sir, oro bwswk family rok wngno? Motamuti o 45 molo 100-150 family tongo, jotono bigra, jotono kwrwi borok. Ha, jotono kwrwi borok, sikka dikha bo kom, bong nujan borok rok, sikka dikha bo school ni bebostha bo hamya, oroni borok rok aboni bagwi rang puisa kwrwi maneno sikka dikha bebostha hamya, borok kaham kaham jaga pori rwi maya, Agartala pori rwi maya, Delhi pori rwi maya, ha, Bombay pori rwi maya, Kolkata pori rwi maya, puisa kwrwini bagwino. Poisa tongkhe joto jagano pori rwi mankhamu. Tini aboni bagwino borokno bwskango poisa khainani bagwi borokno bibinno sujug subida riwi borokno poisa gwnang khainani bagwino tini borok bai malai phai. Kebo phaiwi tamo montri bai bo bahai rok kok rwjak kha. Jotono hambai sir, sir bai malai chwng belai no kaham wngkha. Montri norokno tamo tamo rwnai hwnwi gosi, gosi dukan rok rinani hwnwi saka, hwnkhe rang rok rinani gosi saka. Hwnkhe tei rubber rok rinani hwnwi saka. Hwnkhe jotono khlai rinani hwnwi chini kwrwisa borokno ba. Bwsa bwtwino bo pori rina. Bwsa bwtwino porina bagwi chubachu khai paikha ta. Haikhe rogo montri rokno tabuk hai rok khe lai malai kok ma salai ma hai rok khe kaham mane nukha. Nini nukha haikhe rogo montri rok. Nukya kho. Nukya kho na. Nukya kho. Tabuk no poila nugo na. Tabuk no poila nugo. Montri no. Bai nini mung? Ani bumung khe Anjali Debbarma. Yang khe bai? Koina Don Molsom. Koina Don Molsom. Acha, acha. Bai duijon phaimani, duijon phaimani kaisa manwi thango, ar kaisa bini bai manya, Kobita ni bagwi. Bumung khai tongo, online de sopaijak. He aswkno kwrwi. Hwnkhe tini montri no nukgwi bahai ma tongkha nwng? Kuno sajakya sana montri no mungsa sanjaya. Montri no so sankha mungsa swk nok rok. Mungsa sanjaya. Mungsa sanliya. Twi rok rodi, rubber bagan rok di, obar borok saka ba joto sanlaikha hwnkhe ang kaisa satonjak liya phiri. Tam tamo sankha ne montri no? Sanjakya. O, i sukul se, i sukul se, bini kok tikhe saman phaimani. Bono nahadi, bono, bono. Bwskango nahadi. Saman phaima se ne na khole phaijak, mister ni kok bai phaimani kaisa manwi thango ar kaisa manya. Nwng sorkarni nok rok de mankha? Sorkarni nok khe je agi jabui manmani se manya balokha, lobor bo ani charai phangsino manya. Current rok khe? Current rok lai borok rok sokti khe luket ma sokjak le, madam. Chini ni mung khe tamo? Ani mung do Khongmala Tripura. Khongmala Tripura. Bodino tuli rinai. Ei, school bondo bodoi tabuk. Tabuk to bondo to. Bo din khuluknai ni. Songkranti pore khe khuluk ya bang aro. Bukhurok khuluknai. Songkranti pore thingnai. Songkranti pore tuli di. Abono o aphuru kagoj se tabo abo to bo thangka amo tabo o kagoj. Oro no bang thani bung tongo. Bujikha, tuni ridi. Ang thani WhatsApp rok mani abo tana thangwi na abo khai to. Tuni ridi bongno. Thangwi jasa khe mani ta bai. Jasa ya tlang si thani. Bujikha, bung tongo. Thangka. Khali. Belai hambai joto media rokno. Chwng tini ani Bidhan Sabha ni bisingo mo remote area Atharomura Tripura bosti o ang phai sokpaikha, o parani borok rok bai jotono malai laikha. Malaiwi Bongni problem rok ang khwnaka. Tei bongni problem khwnaui ani logi ang panchayat secretary rok tuphaikha, ani officer rok tuphaikha. Borokni parani problem ang khwnaka, twini problem tongo. Logi logi no panchayat secretary no saka, oro Sintex bosagwi o jaga pipe rok lagokna bagwi. Tei oroni borok rokno, bishes khai borokni o parani borok rok poriya, sikha dikha kom borok, porasona kom, porasona dige mwsa bwkha riya. Thanai bosoro ani department ni bisingo Ekolobya school o oroni cherai rokno soi jona bhorti khaikha. Oroni, oro prai 50 jona hai cherai rok tongo. Khali kwtal bosoro. Aboni bagwino borokni guardian rok bai malaina phaimani. Kwtal bosoro oroni cherai rokno teisa school o kaham o bhorti khainani bagwi borok bai alochona khaikha. Tei borokni yakung saka yakung bacha manna bagwi tamo rikhai borok bachai man, moni tei alochona khailaikha. Borok rubber naio, kuai naio, anros naio, tei thalik naio. Borokno jotono rijaknai. Karon o area o Tripura bosti rel surung hinjago mo belai kwrwi borok. Bigra rok lekha pora bo kwrwi, bobo bigra, chanani tongnani kosto, aboni bagwi ang phai borok bai malai phaikha. Sob somoi ang borok bai malai phaio, borokno sikkito khaina bagwi, borokno yakung saka yakung sablomon khaina bagwi ang chaitogwi tongo. Bwskango borokni je, borok je sanmani, borok je rubber sanmani, thalik sanmani, bibhinno scheme sanmani, borokno rinai, riwi khe oroni borokrokno sikkito khai twlangnai, tei rang puisa bo gwnang khainai. Belai belai hambai. Sir, obo khe bophoro rogo samung khlaijaknai je borokni to oro phai nuk phaikha kwbangma. January mas ni bisingo no motamuti borokni je rubber tongmani bo bwskangni Boisak mas o jokhon watwi kwlainai, aphano borokno rubber rijaknai, tei borokni je je scheme tongmani thalik, anaros tongmani taklaino rijaknai, tei nok rok jara maya kho ang saka BDO, panchayat secretary ni saka mono naina bagwi bwskango jotono motamuti solve wngnai.